í dag. Þá stefnumenn Ásgeir Björnsson og framkvæmdastjóri félagana í húsinu. Ég ætla ekki að hafa þessu orð mjög löng, en það ná að taka vegna fyrir Hauk og einhverja styrjanstörum úr og eftir. En hann ætla sér þetta fjalla sæstreng, frá okkur sæstreng og áhrifar frá okkur á Íslandi. Ég ætla bara að bjóða. Það þannig eitt praktískt atriði að við erum að taka þetta upp fyrir félag okkar sem komast á fundin og þar á landsbyggðinni. Þannig að hljóðkerfið ekki í gangi. Þannig að þeir sem aftast kannski heyra illa Haukur góður að því að brýna á raustina. En ef þetta eitthvað mjög slæmt þá reynum við kannski að setja á stað og sjá hvað áhrif það hefur á upptökuna eftir. Já, góðan daginn. Erindið hér í kvöld einmitt að fjalla sæstrengindi út af það sem hefur nokkuð verið í umræðinni undanfarið. Ég heiti Haukur Engjarsson og verkfræðingur frá HÍ GS-bráðu þar og meðstæðbráðu Danmörku. Ég skrifaði á sínum tíma markaðsmisnotkun og mögulega markaðsmisnotkun á skandinavíska raforkumarkaðinum. Þar sem honum skipt í nokkur svæði frá þessum millilandtengingum og þar komu þær tengingar mjög við sögu. Nú síðan starfaði ég Orkustofnun í rúm 7 ár, þannig að ég búinn að vera svolítið innvíklaður í rafmagni. Hins vegar skal ég viðurkenna það að rafsegulfræði var ekki uppáhaldssvæði mitt í verkfræðinni og span og þetta var svona, já, sem hægt orðið það. Það er spurningar sem við þurfum að ræða upp. Það og kannski, ég ætla ekki að svara öllum, en kannski þetta hjálpar okkur aðeins að svara þessu spurningum. Á Íslandi að tengja sig útlöf. Svo hver á verðlagsstefnan að vera. Hversu stór á strengurinn að vera, eða það segja hvað á hann að geta fyrir mikið þessir. Hver á að eiga strenginn. Hvernig þessi strengurinn byggja. Og hver verða áhrifin á okkur heima. Og svo svona ein spurning borgarinn sig. Það er það sem ég lætt að svara ykkur. Ég ætla ekki að fjalla græna styrki eða þetta græna umhverfi í Evrópu. En til þetta segir orkustefnu að ég satt að segja að í Þýskalandi þá er að greiða alltaf 17–30 krónur á kílóvattstundir ofan á þegar nokkuð rífulegt raforkuverð fyrir til dæmis jarðvarmaorku. Þetta er eitthvað minna fyrir vatnsorkuna, kannski svona nær 10 krónur. En við erum að selja innan af vatnsorkuna á kannski 4 krónur í dag, þannig jafnvel þó að við fengjum bara styrkinn en gæfum svo rafmagnið þá myndi þetta líta hér mjög út. Ég ætla ekki að tala þau tækjar sem felast í svona, hækkandi raforkuverði eins og í betri nýting á jarðhitasvæðum með svona bænarívirkjunum með þessar Kanímatækni á Húsavík, lágþrýstitúrbínur, vindorkuna. Það er fullt af möguleikum sem ég finnst sérstaklega í lághitanum sem bara kostar aðeins svo mikið fyrir 4 krónur okkar innanlands en svo eru Þjóðverjarnir inn með strenginn tilbúin að borga 30 krónur við þessu. Þannig að þetta er þá sorglegt að eyða 30 krónum í Þýskalandi og í eitthvað mjög óhagkvæmt meðan við getum virkjað þetta fyrir 6–7 krónur heima. Og ég mun heldur ekki fjalla gasleiðslur í Evrópu eða gasmarkaðinn þar, hvað er framöndan þar. Ég mun ekki fjalla framtíð kjarnorkunnar í Evrópu sem skiptir miklu máli í öllum svona pælingum. Ég mun ekki fjalla eiginleika strengsins, efni, kápu, þykkt eða afrifunarstöðvarnar og eiginlega mun ekki fjalla hvað strengurinn mun borga sig. En tvöru okkar staðreyndir sem ég ætla aðeins að fara lagaumhverfi á Íslandi, erlend orkumarkaðurinn, framboð eftirspurnin þar, samsetning orkumarkaðarins hér innanlands, markaðsmekkaníkjuna og svo aðeins ávaxtímana hvernig þeir koma saman, toppafskiptuna sem
getur skipt miklu máli og forgangsflutning á endurnýjanlegri orku. Þið vitið sjálfsagt, bara einspurning, heyra allir svona sæmli í mér? Allavega þeir sem heyra ekki í mér og þeir heitir þá í spurninguna. En svona hvað einkennir rafmagn öðru frekar, það svona stóra máli að rafmagn geymist ekki. Þannig að við þurfum alltaf að framleiða jafn ónótt að nota sem þýðir að svona öll markaðsmekaník verður svolítið öðruvísi og það svona auðveldara að spila á markaðinn en annars staðar. Og þannig að það þarf alltaf að vera hagkvæmni notkun og rafmagn mjög óþvegið til skamms tíma. Það að segja að sveiflur og raforkuverði hafa til skamms tíma mjög lítil áhrif á eftirspurnina. Til meðalhagstíma þá hún bara óþvegið en ekki mjög óþvegið kannski. Það fyrir að detta út ótrygg orka og menn að kaupa sér einhvers hugsanlega sparnarnir tæki. Svo til lengri tíma þá kannski verið að loka verksmiðjum eða flytja á milli svæða eða eitthvað sem getur haft lengra áhrif, en það kannski fyrir jafnvel áratugum eftir einhver breytingar á sér stað. Við séum það til dæmis bara með áverksmiðjur í kringum okkur að þær eru ofta að lifa á samningum sem eru orðið hugsanlega bara brota á orkuverðinu sem orðið yfir. Rafumhverfi í Evrópu grunnur til mjög hagstætt okkur. Það út af því orkan okkar græn, að þá til dæmis sérstaklega fjallað forgang allra grænnar orku bara í flutningu og dreifingu. Þetta skiptir máli, til dæmis því að stærsta tengingin okkar inn á Evrópumarkaðinu til dæmis til Skotlands og svona allavega löngum að þá var svona norður-suður tengingin í Bretlandi full lestur. En það þýðir þannig að þess vegna voru menn svolítið meira að hugsa að þess að geta komið einhvern veginn betur inn á markaðinn, þá þurfti strengurinn að vera lengri, fara inn til Hollands eða til Þýskalands. En þessi Evróputilskipun, hún í rauninni segir okkur að við getum bara gengið á land á Katarnesi eins og forfeður okkar norður. Kannski gert eitthvað annað en þeir. Og svo bara rautt skosku kolorkunni til hliðar og fengið fyrsta farrými suður til Lundúna. Síðan svo sérstaklega fjallað þetta að þeir segja að það má sérstaklega ekki láta byggna mönnum ef að þeir búa á jaðarsvæðum, eins og til dæmis eyjasvæðum og þar sem að fólksfjöldi lágt, en allt á þetta til dæmis við Ísland. Þó hugsanlega megi ætla að þessi grein sé hugsanlega einhverja innanlands. Þannig að grunnur til að þá Evrópa bara bíður eftir okkur. Að hún vill fá rafmagn okkar náttúrulega ekki að þvælast fyrir okkur. Þannig að það allt klárt á hinum endanum, getur við sagt. Rafmagn á Íslandi, það ekkert. Það svo einfalt það. Það hvergi minnst á sæstreng í íslensku lögum við ekki. Og maður veit eitthvað bara ekki hvort það löglegt. Löglegt að leggja sæstreng til Íslands? Það enginn hérna inni sem getur sagt það. Og meðan enginn getur sagt það, þá hugsanlega öll planlagningar næstu því hugsanlega vangaveltur að fremja glæp. Gefum okkur það að við tengjum sæstrenginn. Myndi þetta til dæmis varðandi flutninginn þetta til dæmis stórnotandi eða atvinnunotandi. Það til dæmis yfir ekki. Það dregið talsvert saman í gjaldskrá landsins fyrir flutning á stórnotendum og almennunotendum út af gengistryggja og öðru, þannig að skiptir ekki jafn miklu máli og til dæmis á sínum tíma þegar ég var að skoða þetta fyrst
þegar við vorum að skoða Færeyjatengingu á sínum tíma, þá var bara munaði svona næstu í tvöföldu. Nú Landsnet með einkaleyfi á að leggja streng til og frá landsins, eins og þeir eru svona með svona einkaleyfi svona eiginlega til að leggja flutningskerfi innanlands. Innanlands 12 milur, 200 sjónur, veit það ekki. Og svo ég á fundi einhvers staðar og þá sagði ráðuneytisstjóri sem að svona má jafnvel kalla hann æðsti yfirmaður raforkumála eiginlega á Íslandi í reynd og svona efnið að og jafnframt sá maður sem svona á að reyna að halda uppi hugsanlega áru frjálsmarkaðar og samkeppnisumhverfis að Landsvirkjun réði bara ferðinni. Þetta er viðurkenning á staðreynd en það er kannski ekki akkurat það sem maður á að segja á opinberum fundum. Vegna þess að það er frjálsmarkaður, það eru aðrir en Landsvirkjun sem getur lagt strenginn og svo framvegis, það eru aðrir orkuframleiðendur. Svo er alltaf gaman að geta svona hvað Norðmennir að gera. Nú þeir lögðu 600 km streng, það var 2008 til Hollands og hann borgaði sig á örskömmum tíma, miklu skemmri tíma en við áttum vona. Þeir flytja inn rafmagn á nóttunni, flytja út á daginn. Þeir flytja inn rafmagn á veturna og flytja út á sumrin. Þetta eru ýmislegt sem myndi nýtast okkur. Og út í hvað það gekk vel, þá verður þeir ekki að baka dottnir og verður að leggja nýja strengi fyrir 500-700 km, 1400 megavött til Grétars og Þýskalands. Og þannig að það er allavega eitthvað perjandi í þessu kerfi. Og svo er það spurning, þess sem er ákveðt að hafa meira, erum við einhvern veginn leitið að missa af lestinni? Og þarna skiptir þetta kannski svolítið máli til dæmis ef við höfum hugsað okkur með svona toppkeyrslu. Að ef við látum Norðmenn byrja á því að búa til og leggja þann infrastruktúr sem þarf til að takast á við toppinn í Evrópu, þá sú fjárfesting þegar komin og þá verður önnur verkefni minna arðbær. Það skiptir máli í hvaða röð leggjast það í verkefni. Og því meira sem Norðmenn gera, því fleiri streng sem Norðmenn leggja, því óarðbærari líklega verður strengurinn okkar. Nú, svo er það verðlagsstefnan. Það eru ýmsar aðferðir sem menn hafa til að verðleggja vörur. Sátar selja olíuna utanlands á heimsmarkaðsverði og svo selja hana, ég veit ekki hvað þetta á vinnsluverði eða cost plus eða gefa hana heima. Það er aðferðafræði, þar er þetta svona ákveðin leið til að koma auðlindarétturinn til fólksins, svona kannski ekki endilega mjög skilvirkan átt. Svo getum við farið svona lambakjötsaðferðina, það er að selja vöruna og eiginlega undirverði hérna heima og gefa útlöndum nánast. Það er leið sem vísningar hafa meint. Svo getum við farið svona fiskleiðina og ég reikna með að ég og aðrar íslenskar húsmæður hafi komist að því eftir hrunið að þá hækkaði fiskurinn svolítið í verði, meira en rafmagnið til dæmis, vegna þess að fiskurinn selst bæði í útlöndum og Íslandi. Hvers vegna eftir að selja fiskinn ódýrar á Íslandi eða geta fengið meira fyrir hann og haft upp flutningskostnað og rúmlega það í útlandi. Og þá var spurningin hvernig á útlöndarendunni á að gera það gegnum hlutfallslega notkun á innanlands eða utanlands og þá eru hverjir á að eiga þeir sem að nota mikið rafmagn að njóta meira, eiga útlend áfyrirtæki að nota rendunar eða eiga einhverju útlendingar að gera með að Færeyingar að gera, þeir eru frændur okkar og þeir eru rosalega góðir við okkur. Það er rosalega gaman í Færeyjum, ég veit að það er sumar. Nú, mín skoðun er svo að allavega að renduna á að útluta í gegnum
til þjóðarinnar gegnum lægri skatta. Ekki með sértækum aðgerðum, ekki með því að velja næstu í handahófi einhverja atvinnugrein og segja að hún eigi að njóta þessum umfram aðra og þá sem í henni eigi að njóta en ekki aðrir. Og Orkustefna Íslands svona eiginlega sammála mér, þar segir þá skila lágt orkuverð aðeins til notandi hluta til raforkunotkun sem kann að leiða til ósakjarnar skiptingar hans og orkusóunar. Og það sem við gerum, þetta leiðir til orkusóunar. Niðurgreiddar vörur leiða til sóunar. Alltaf. Stóriðan. Hvað verður hana? Eigum að halda í stóriðina ef að herra verð fæst erlendis? Rök sem hefur verið með þessu mikið fjárfesting og þekking hefur byggst upp, til dæmis í áliðnaðinum. Því kann að vera rétt að halda í hana. Og þá er spurning, eigum við að horfa öðrum augum á starfsemi sem þegar til staðar. Við höfum séð í Noregi og víðar að þá hafa stjórnvöld farið í litla leiðsina til þess að framlengja veru þegar verandi verksmiðja á svæðinu. Og þá svo getur maður dást spurt á móti og ef það komið svona rosalega mikið þekking og allt frábært starfsemi hver á Íslandi vilja þá ekki að bráðverðum með þar hvort þó að orkuverðin þekki. Og svo líka þá spurning þessi, rétt að stefnan að örva erlenda fjárfestingu í Íslandi með því að niðurgreiða þá í framtíðinni, vegna þess að ég til að raforkuverð til stóriðinu dags ekki niðurgreitt. Það ekki niðurgreitt vegna þess að við getum ekki fengið herra verð fyrir annars staðar og líklega greiðslubyrjarnar að standa undir vöxtum afborgunum á þeim lánum sem eru tekin fyrir og með það aðeins sleppt að maður horfir fram hjá umhverfiskostnaðinum sem önnur saga. En af hverju ættum við að niðurgreiða vör ef við viljum enda fjárfestingu? Af hverju ættum við þá til þess að velja það að við viljum örva hana með að bjóða upp á niðurgreitt rafmagnsverð en til þess bara ekki niðurgreitt lánafjölsverð. Fullt af fyrirtækjum til Ísland þess að það er svo ótryggt að fyrir mötuneytið að bjóða upp á góðan mat. Við getum líka þá lækka skatta. Þannig að bara vegna þess að við erum rafmagnsstöð í dag, getum við sagt þess að við erum mikið orkufrekar iðnað, það þýðir ekki endilega að við eigum að fókusera á orkufrekar iðnað í framtíðinni. Það er að segja að við eigum, það er engin ástæða til þess að horfa á endilega að þessa nýju fjárfestingu, að hún eigi að koma í gegnum rafmagn, ef við getum gott bara sett rafmagn útlöndum. Þetta er bara sömu stöð ástæður og við erum ekki að reyna einhverja til Íslands til þess að því að það er svo ódýr fiskur hérna. Nei, við bara seljum fiskinn útlöndum á hæsta verði. Hérna er mynd úr ritgerðinni minni. Hún var í latex, þannig að allt svört hvít og svo framvegis. Hér, þessi mynd þetta er bara þessi klassíska framboðeldspurnarprófa. Og hún sýnir hvað gerist ef að orkuverð hækkar. Og það sem við höfum kannski orkuverð hækkar til dæmis þessi lína hér sem söglæðið markaðsprófæstar, segja þegar aðilar eru að beita einhverju kröfu til að halda fyrir orkuverði. Til dæmis að halda framleiðslu tilbaka og þannig að hún er jafngild því til dæmis bara ef við sendum rafmagn til útlanda. Ef við sendum rafmagn til útlanda þá færist framboðskurvan til vinstri. Og Norðmenn í sinni reglun þá leggja þeir mjög mikið upp á þessu samhúnsökonómíinu. Og við venjum aðstæður og þá eru þessi kassar hér, A, B, C, E og F. Þetta er ábati þjóðfélagsins af því sem er á seyði. A, B og E er ábati notenda, að þeir eru að fá rafmagn á lægra verði þegar þeir eru tilbúinir að borga fyrir. Það sem er hérna og það er rafmagn rosalega mikið, hann hefur verið tilbúin að borga alveg svona mikið en hann fær rafmagn hérna á þessum verði, þess að framboðskurvan mælist. Og framleiðendurnir, þeir fá hérna kassa C og F, vegna þess að hér er eitthvað sem er framleiðan mjög ódýrt rafmagn, er kannski búrfellsvirkjun og það er þetta fullt á meðan þessi hérna er
einhver dýravirkjun, kannski ófægsverðarvirkjun. En þannig að ef að við bara færum þessa línu hérna, hvað gerist þá? Þá hverfur þessi hér ábæti EOF úr samfélaginu, en virkjanirnar, eða framleiðendurnir, þeir hins vegar fá B í staðinn, vegna þess að B er stærra en E plus F, þá borgar þess fyrir þá að hækka verðið. Og A, eða notendurnir, að þeir tapa eins og A og B. En það er orðið rauninni þróun í samfélaginu, þessi fyrir sóun í samfélaginu. Og það er svona ástæði fyrir því af hverju svona frjáls markaður er megin svona hugmyndin, það er það sem að gagnast svona öllum svona til lengri tíma litið. Þetta er svona nýmynd, hún er lit, en hún var ekki hérna dekkur. Hún leifur svona að hugsa það að hér er mun, já, ég ætla að hugtakið opinn og lokaður strengur. Þetta var svona eitthvað sem ég hugsaði bara upp þegar ég fyrir voðalega mörgum árum þegar ég var að vinna í ritgerðinni minni og var að dreyma í svona kurvu. Að það sem ég kalla þetta opinn strengur er strengur sem er ekki fullnýttur. Það er að segja, það flæðir ekki rafmagn eftir honum. Þannig að það gæti flætt meira rafmagn og það gæti flætt minna rafmagn. Lokaður strengur er bara strengur sem er fullur. Hann er bara alltaf það er bara alltaf verið að keyra rafmagn á hann. Þannig að hann gerir ekkert til vegar. Og þannig að ef strengurinn er lítill, og kemur aðeins betur að því eftir, þá virkar strengurinn nákvæmlega eins og álver. Strengur sem að ekki er svo stór að hann skapar umfram eftirspurn í þjóðfélaginu, að hann virkar bara eins og hvert nýtt álver. Og hér erum við eftirspurnarkurvuna íslensku. Og svo er hérna föllum hennar það sem við finnum í rauðum kassa. Þetta gæti verið strengur sem er svona stór. Og þetta gæti líka verið bara álver, útlenskt álver. Og þá geta menn velt fyrir sér í svona þessum línum. Og þá þegar maður mælir til dæmis samfélagsábatan, eða þessi ábati sem við erum að leita eftir. Ef að þetta hér væri, já, segjum bara einhver bóndi á Norðurlandi sem ætti sauðfé, að þá væri hann örugglega hluti og viðurkenndur hluti inn á svona samfélagslega ábata sem við erum að ræða. En ef þetta er fólk í Newcastle í Englandi eða segjum álver í Helguvík, er þetta þá hluti af þessu samfélagslega ábata sem við erum að leita eftir. Spurningin er svolítið þessi, hverjir eiga heima í þessu mixi, hvað gengur okkur til? Hverju viljum við ná fram? Nú, ef þetta hugsa okkur til þetta sé álver, og þetta er einhvern veginn útlenskt álver, eigendur eru útlendir og ég er ekki meira útlendingafóbíu en þetta er svona hluti af umræðunni, að þá er ljóst að þessi samfélagslega ábati, þeim ávinna hér hluta af eftirspurninni, að hann rauninni er ekki á íslensku samfélagslega ábati, en hann er þá útlensku samfélagslega ábati. Og eigum þá að reikna hann inn í húsöfnum. Og í þeim tilfellum, þá til dæmis gæti verið hagstætt, við hugum ekki á þröngum íslenskum hagsmunum, annars vegar til dæmis að leggja skatt á rafmagnið, og þá fer kúran upp. Eða, ef þetta er álver, til dæmis að leggja streng til útlanda, þá fær kúran til vinstri. Við höfum sömu áhrif. Vegna þess að það sem þá hefur minnkað er það að þá hefur við minnkaðan hér kassa aftur. Hér hefur dregið saman. En það sem tapaðist var ekki þessi hérkassi. Og meina þessi hérkassi er stærri en þessi hér. Það var orðin forsenda fyrir því að segja að samfélagið sé betur staðað eftir með það að með annars vegar með hækka skatta eða setja rafmagn til útlanda.
Nú, svo hér lína með streng. Þessi lína hér bara innlend eftirspurn og þessi hér lína afhengulega erlend eftirspurn. Hér bara hefðu hana sem fasta. Það sem við segjum, markaðum útlöndum svo stór að við höfum ekki áhrif á verðlagninguna. Þeir taka allt sem við bjóðum. Nú, ef við sinnum ekki erlenda markaðinn, og hér eru hugsað með opinn streng, þar segja strengurinn getur höndlað það sem allt sem við kærum okkur að flytja út. Að þá erum við með samfélagslegan ábata sem A, B og C eins og áður. Svo eru til tvær leiðir. Ein leið getur verið sú að selja og þá rafmagnið á einhvern veginn gamla verðinu heima og þá verðið hér og samfélagslega ábættin verður hérna enn A, B og C og selja hann svo yfirverðinu úti. Þá græðum við E á því að selja útlendingum. Ástæðan þeir ekkert ofalínuna svo að það ekki íslenskur ábati þjóðverja að fá rafmagn og læra verðlengur eða ekki framstar. Hins vegar, ef við seljum alltaf rafmagnið á heimframskagsverði, þá hefur bæst líka sig hér. Það er að þjóðfélagslega hagkvæmara að selja alla orkuna á heimframskagsverði, jafnvel þó að það þýði að ábati neytanda það farið úr A, B í bara A, þá í staðinn C, B, D og E að skila arði til okkur fyrirtækjanna sem greiða svo feitatékka vonandi í ríkissjóð sem lækkar okkur skattana, þannig að við fáum ekki bara B tilbaka, þetta B, D og E. Allir með að ná línuritunum. En þetta er ýmsir þættir í þessu. Og já, hér aðeins munurinn á þessum opna og lokaða streng. Hvað gerist þá? Ef að strengurinn opinn, þá leitar raforkuverð í Evrópu upp í raforkuverð í Evrópu. Mínus íslenski flutningurinn og töp í strengjum. Þess að kostnaður við að koma rafmagninu frá virkjunarverku í Íslandi að út að strönd Skotlands. Og þá rennur auðlindarentan út af því hvað verðið verður hátt til framleiðandans og í stærstum hlutfalli þá til íslenska ríkisins. Og það er framleiðandi sem selurinn beint á Evrópumarkaði. Ef að strengurinn lokaður, það er að segja, hann bara kannski 500 megavött, bara rétt eins og Helguvík og álverið, bara tekur 500 megavött og bara kaupir það á innlandsmarkaði á því verði sem á innlandsmarkaði, svo bara selur strengurinn rafmagnið á hinum markaðinum, bara svo kaupmaður, kaupir í Íslandi og selur í Bretlandi, því á þætti eða rafmagn. Þá það hann sem græðir í rauninni mismuninn á raforkuverðinu á þessum tveimur stöðum. Og þess vegna, í þessari umræðu, skiptir svo miklu máli hvað strengurinn stór. Því að hvað strengurinn stór skiptir öllu máli það bara hver hefur áhuga á byggja eða að leggja strenginn. Óháður aðili hefur hugsanlega ekki mikinn hag af því að leggja mjög stóran streng vegna þess að þá bara hækkar raforkuverð á Íslandi og hann græðir ekki neitt á því að flytja rafmagn á milli. En það hins vegar það sem að Landsvirkjun skiptir þess að. Nú, þetta skiptir sig, stærst strengsins, öllum máli gagnvart hagsmunaaðilum. Óháður strengegandi vill rauninni lítinn streng eða lokaðan streng með takmarkaðri getu. Við viljum alltaf að það sé eftirspurn eftir því sem við erum að selja. Þess vegna getum við ekki selt loft eða vatn vegna þess að það bara nóg af því. Og íslenski framleiðendur eru ekki að stóran streng. Og svo getur við svona spurt fyrir hvað myndi Landsnet gera? Hvað myndi Landsnet gera? Ég veit þetta ekki. Ef að Landsnet má leggja streng þar að segja. Svo ein hugmynd, það að leggja streng og opna nýtt skref
hafa einhver svona aðlögunartíma. Það er svona, já, það er svona hljómar eins og öll önnur aðlögun sem á sér stað í Íslandi. Íslandingar átt að gera aðlögunarsamninga í landfræði og aðlögunarsamningurinn allir samningur Íslands með aðlögunarsamningar þeir ganga út á því að ástandið er óbreytt þar til að samningur rennur út og þá á að taka einhver nýja ákvörðun og þá er hann alltaf framlengur. Það er aldrei svona sólarlagsákvæði í neinu á Íslandi sem myndi hugsa við til aðlögunar, en það er raunsaga. Og svo er spurningin þá hver á eiga strenginn. Sá fyrsti sem stígur í samband. Flutningsfyrirtæki Landsnet. Má Landsnet eiga strenginn? Er það hlutverk á skyldu þess? Skyldur Landsnet eru mjög skýrt afmarkaðar í lögunum. Landsvirkjun, streng framleiðandi, breska raforkufyrirtæki eða fyrirtæki, einhver bara spilendur orkumarkaðar í útlöndum, E.ON, Vattenfall, bankar, spákaupmenn, ríkið, lífeyrissjóðir, einhver sem við erum að segja. Og svo er ein hugmynd, svo bótaferð eða build, operate, transfer, þetta svona virkar sem Hvalfjarðargöngin, að þú færð í rauninni leyfi, eða jafnvel einkaleyfi á einhverju ákveðna tíma, en svo þegar tímur uppverður þá verður spölur og skil okkur gangunum. Þetta er hugsanlega þá svona einhver svona millileið. En það er alveg ljóst að þessi svona strengur, hann mun alltaf vera mjög áhættusamur. Ég ætla ekki að svara því hvort það sé áhættuna virði að ríkið eða fyrirtækið ríkisábyrgð fari í þennan streng. Það fer eftir hvort strengur borgar sig í þessum svona breytingunum sem ég fer ekki svo náminn út í. Og hvað gerist að strengurinn er smá? Það sé ekki bara lítinn streng, til bara streng til Færeyja eða bara einhver 300 megavött eða 500 megavött. Raforkuverð á Íslandi hækkar eða jafnvel lækkar eins og nýtt álver hefur komið fram. En það eru ég trúi þeim staðhæfingum að raforkuverð á Íslandi sé almennt lægra út af því að við erum með stóriðju. Þannig að stóriðja í fortíðinni hefur líklega valdið verðlækkun á Íslandi. Það er samt ekki sjálfgefið að gera það í framtíðinni. Flutningskostnaðurinn mun lækka eða standa í stað. Það er engin ástæða að ætla að flutningskerfið verði verr nýtt en það er í dag. Þetta er lokað strengur sem er þá að flytja rafmagn líklega 8760 klukkustundir á ári. Stór, vonandi ekki mjög langa vegalengdir, þannig að þetta ætti að vera gott fyrir flutningskerfið. En svo innan skamms tíma þá verður komið 500 upp nýja streng. Rétt eins og það eru núna. Og hvað gerist þegar strengurinn stór? Nýjir virkjunarkostir verða hagkvæmari. Þessar verð hækkar. Áhersla á toppar mun vaxa vegna þess að strengurinn ef hann nýtur, hann getur kosið þá að selja rafmagn á daginn frekar nóttinni og notfæra okkur þann mun sem er þar í útlandinu. Ótrúlega er orka með hverfabóðstólum. Minna vatn mun fara til spillis í góð árferði. Þetta er þjóðhagslega til þess mjög mikilvægt, því það er í mjög mörgum vatnárum þessi góðu vatnárum mjög mikil orka að renna óbeislu til sjávar, getum við kallað. Og þannig ef við stækkum virkjarnar til þess að geta framleitt meira toppar, þá munum við handla þær betur. Það mun verða aukinn munur á dag- og næturverði. Og það er til neytenda að við munum fara að þvo hugsanlega, menn sé eldi í snegg sem ekki alveg fara að gera það. Þvottinn á nóttunni og reyna svona að stilla í auknum mæli, mun koma vaxandi krafa hjá fyrirtæki og almenning að reyna að nota rafmagn utan álagstíma. Sem ekki, þannig sé ekkert alls slæmt. Þetta er ákveðin aukinn kostnaður sem fylgir því, Þetta mun líklega að draga lítillega úr almennri notkun og hluta stóriðjunni mun verða rutt úr vegi þegar samningstími hennar er liðinn. Það hlýtur óhjákvæmilegt að gerast, ekki endilega öll en einhver hluta.
og innanlandsverðið, það mun haldast, eins og ég segi, í tengslum við Evrópuverðið. Evrópuverð mínus ákveðnir þættir eins og töfustreymum og hrunskostnaður innanlands. Hvað gerist ef strengur er ríflegur? Einhvern veginn á milli. Það gerist nákvæmlega, fyrst í stað gerist nákvæmlega sama og ef strengur er stór. En svo lokast strengurinn. Af hverju gerist það? Strengurinn lokast við það að framleiðendur, virkjanir urðu hagstæðari, þannig að voru að virkja meira. Álverum eða annarri stóriðju var einhver litið rutt úr vegi, þannig að framboð minnkaði, eftirspurn minnkaði í Íslandi. Og fyrir vikið að þá verður strengurinn að lokum fullnýttur. Einhver stóriðja fer að endurnýja samninga, dregur saman aftur á milli nætur og dagars og þá komið bræddur og nýja streng. Þetta gengur mér alltaf ganga í hringjum. Þess vegna verður fyrsti strengurinn ekki endalegi strengurinn nema en hann verður byggður stór. Nú, hvernig eru við undirbúin undir stóran streng? Þessar stóra streng þar sem við höfum plottað. Landsvirkjun ræður yfir svona cirka 98% af veiðilegri orku á landinu. Þar segja hún stýrir því hvað getur búið til toppana og fært orku innan dagsins. Það sem að jarðvarmaorkuverin gera ekki er með rennslisvirkjanir. Sem þýðir að Landsvirkjun er bara lykilspilar í þessu öllu saman. Og þess vegna færi uppbygging Toppar fram í stöðu Landsvirkjunar. Toppar kallar þessar mikla sveiflur í rennsli. Nú eru menn orðnar vanir frá dempuðu rennsli í jökulárum. Það er stýrðu rennsli. Og þannig að einhverjum er bregða þegar daglega sveiflur koma þar sem allt er annað fossandi eða nánast ekki neitt. Þetta mun hafa áhrif á líklega árbakka og gróður í grennd. Laxveiðimenn og bændur verða sjálfsagt. Og þá hvernig er hægt að leysa þetta með að hafa einhvers svona viðtökurlón, þessar lón sem fyrir neðan virkjunina sem að taka þá og bara hleypa út í skömmtani að yfir daginn að þá safnast í því meðan það rennur úr því líka og svo á nóttinni að þá rennur afgangur úr og það tæmir sig. Eða þá dælustöðar, eða dæluafstöðar. Ég var ekki búinn að fá veitatísk minn sérfræðings í orðaðum dragverkfræðinga þegar ég skrifaði þennan fyrirlestur þannig að það voru dælustöðar, þetta er dæluafstöðar eða pumping stations, eða hydro, sem að nota bene ég held að vera aldrei hagkvæmur á Íslandi. Vegna þess að það er alltaf ódýrar að flytja rafmagnið inn, láta álverin éta einhver aftur í útlöndum. Saman hannig vatni í íslensk lón. Hér er óvirkjað rennsli Hvítár við Fremstaver. Þetta er sem sagt nokkur gróðan Gullfoss, síðustu 6 mánuði. Þannig að það er svo sem þessar myndir sem bara alltaf sýna að íslenska jökulár þær eru láta ófriðlegar. Þannig að ég held að ótti sumra við Toppar sé hugsanlega ofmetið. Þetta er að sjá fimmfaldar breytingar. Rúmlega það í rennsli á hálf ári. Nú, og hvernig virkjanir myndu henta í þetta? Við erum helst það er gott að það væri eitthvað lón sem tæki við fyrir neðan. Það væri bestu virkjanir eru einhver sem er stutt, lárétt fersla eða vegavengt og eða þá skurðir, því að skurðir eru talsvert ódýrari en eins og göng. Þannig til dæmis eru Sigalda og Hrauneyjar eru alveg kjörnir, það eru lón fyrir neðan sem að taka við. Hrauneyjarlónið tekur við Sigöldu og í dag tekur við Sultartungulónið við úr Hrauneyjum. Hugsanlega inntökulón í Búðarháls þegar hún er komin í gagnið. Og þetta er líka verið stutt fall. Það er ekki stutt vegarinn, það er lón og svo er virkjun og svo er bara hert strax úr. Vatnsfjall og Sultartangi er svolítið öðruvísi því að það er skurður sem tekur við. Þessi skurðir gætu tekið við meira vatni, segja Landsvirkjunarmenn, en það getur líka verið að stækka skurðina.
til að taka við toppafli. En það samt miklu ódýrara að grafa skurði en að bora göng. Búrfell náttúrulega bara frábærasta virkjun á Íslandi og þá víða verið leitað. Vandamálið Búrfell svona aðeins minna frábærar virkjanir. Virkjanir Neðri-Þjórsá sem að ég fann sér frekar hlynntur að verði virkjaðar. En vandamálið það eru refsisvirkjanir og þær eru ekkert mjög hagkvæmar virkjanir. Við erum virkjanir sem henta frekar illa fyrir toppa. Þannig að þeim væri þá ætlað að grípa toppafli frá Búrfelli sem að þær geta hugsanlega líklega ekkert mjög auðveldlega. Þannig að tilvist virkjanir Neðri-Þjórsá að þær svona eiginlega draga úr gildi Búrfells sem afstöðar. Blanda svona þokkaleg, hún með skurði að ofan en ekki að neðan, þannig að það gæti þurft hugsanlega að stekka skurðina úr blöndu lóni og í Gilhagavatni og svo eru virkjanir sem Kárahnjúk og Búðarháls sem eru með þessi löngu göng. Erfingsvirkjanir sem að engan veginn eru skynsamlegir kostir við toppaflsnotkun. Og svo held ég að það voru ekki að vera byggt í Soginu og Laxá. Og þá spurningin, hægt að sækja 500 megawatt í nýtt toppafl út úr þessu með að tvöfalda Sigöldu og Raunar, bæta við einni vél á Sultartangi og Vatnsfell í Vatnsfell, svona hröpar svolítið í Búrfelli. Ef við komum 500 megawatt, getur það bætt við 500 megawattum og svo í staðinn fyrir að selja ábæði við Helguvík núna sem eru einhver svona staðið gráðan 400-500 megawatt að grunnafli. Þá myndu losna við og það rafmagn tæki bara við einhverjum álverssamningum Landsvirkjunar og þá voru komið 1000 megawatt af toppafli. Það alveg gott efni í streng. Það við gerðum fyrir Helguvík, nú ekki mútið Helguvíkurverkefninu, en bara svona til að setja hlutum í samhengi. Nú, það alltaf, þetta strengur býður líka upp á innflutning. Það verður alltaf, eftir sem að mín útreikning segir, hagkvæmara að flytja rafmagn á nóttunni og álverin okkar nota það en að nota dæluafstöðvar. Þannig bara, þó ein ástæðin bara minni tök í strengum en dælingunni, en það eru ýmsar aðrar ástæður sem að við erum mál og útlista hér. Og ástæðin svo að við erum með rafmagnnotkun á Íslandi og hún á ekki neinum vandræðum með að gleypa við öllu rafmagninu sem getur flutt inn. Og svo getum við líka fyllt lónin okkar, það er með ef við seljum grunnar, gerum langtíma grunnarsamningar í útlandi, þá hefur við alltaf þann valmöguleika að kaupa næturrafmagn í útlandum og endurselja það. Þá er staðinn fyrir að fullnýta strenginn á nóttunni og þá nýtum við hann bara til háls eða jafnvel ekki neitt og eru þá að safna vatni á toppafli. Og svo í miklum þurrkum og kuldum að þá getur orðið vatnsskortur í Íslandi og orkuskortur. Og til dæmis að það vera náttúruhamfarir. Svæðin viðkvæmustu náttúruhamförum á Reykjanesi og líklega út af eldgosum og jarðskjálftum á Suðurlandinu. En strengtengingin yrði mjög líklega ekki alveg út frá þessu svæði. Þannig að þó að við myndum missa úr stóran hluta orkunotkunni framleiðslunni á þessu svæði, að þá líklegt að strengurinn gæti hugsanlega senda okkur. Svo er spurningin hvert strengurinn liggja. Svarið hjá mér er svona frekar einfalt. Það er styst í Bretlands og það er mjög herra verð í Bretlandi en í Þýskalandi. Og út af þessu sem ég nefndi áðan með þennan forgang á flutningi af brennni orku, þá er engin ástæða til annars en að taka land á Katanesi, kannski getur ég að spila út og reyða land í Kaltmúndi. Samt ekki hvort það kemst upp með það. Þetta er út af þessari tilskipun hagkvæmari forgang brennni orku og svo er alltaf spurning Færeyjar og Grænland. Já, þetta er langur tíma. Hér er aðeins raforkunotkunni í útlöndum. Þetta er bara mánaðarlegar tölur. Þannig sjáum við að raforkunotkunin er eftir mánuðum. Hún kann fer örlítið niður á sumrin. Bæði í Þýskalandi og Bretlandi, en munar ekki mjög miklu. Hér er orkumixið og
Já, þannig að sjáum við að kjarnorkan í rauninni hér grunnaflið og svo koli og gasi sem í rauninni burðarásinn í þessu, raforkuframleiðslunni hjá þeim. Vatnsorkan það komið mjög mikið uppsett afl í vindorkunni í Evrópu, mjög mikið, en hún framleiðir náttúrulega bara eftir atvikum. Og við höfum hratt yfir þetta. Og vatnsorkan vatnsorka fer meira og minna öll í toppafl í Evrópu í dag. Það ekkert grunnafls vatnsorka eins og Íslandi, sem við kallað ákveðna sól. Hér verður við á þýsku orkukauphöllinni 2010-2011. Hún sýnir okkur að verður frekar jafnt, ég hef sýnt frekar að það verður aðeins lægra í sumari frekar en hitt. Það slæmt fyrir okkur og langar til að hafa hátt verð á sumrin þegar við höfum sérstaklega mikið umframorku. Rauða línan þetta eru svona futures eða framvirkissamningar. Það eru samningar sölu alla daga ársins á bilinu 8 til 18. Og svarta línan þá grunnar, frá bara 24 tíma ársins. Þannig að þetta sjáum við í rauninni muninn á það sem við kallum þá píksamningunum og grunnarsamningunum. Og þannig að þetta kannski að sveiflast í kringum einhvern í kringum 60 evrur á megavastundina, sem þá náttúrulega 10 krónur á kílóvastund. Þetta orkuverð og svo getur við eitthvað grænt væsk ofan. Hvað gerist svo sumran Evrópu? Þessi Combat Heating Power sem raunar að kynda hjá þeim, að keyra minna, vindorkan skila minna af sér, nýting í hvor orkuverum minnkar náttúrulega aðeins vegna herraumhverfisþytta, þau aukast út af hitanum. Lýsing reyndar aftur kemur að minnka, rafhitun minnkar, loftkælingu eykst á móti og svo menn sumarbíum sem minnkar eftir líka og svo náttúrulega normenn að framleiða eins og vindurinn. Hér mynd sem aðeins sýnir okkur í Bretlandi hvernig þetta lítur út. Hér sjáum við gríðarlega, þetta var ein vika. Maður rétt á þessi vika tekin þegar heimsmeistarkeppnin var í Suður-Afríku. Þannig að það eru aðeins meira sjónvarsáhorfi inn í þessum tölum en þetta. En hér sjáum við hvað mikill munur. Þetta er allt Bretland. Hér eru þeir bara innan dagsins að fara úr 40 gigavöttum og niður í 25. Þeir fara niður í 60% af raforkunotkuninni innan ársins og hér kjarnorkan grunnaflið og svo gasið og kolin rauninni að taka milli sín toppana. Kolin voru einu sinni grunnaflskeyrsla í Evrópu, gasið að taka við vegna kolin á hækka verði og svo þetta bláa þetta Pamphlet Station, dælafstöðanar og svo vassaflið. Svo við staðinn hérna með mynd frá orkuspárnefnd. Hér sjáum við hvað þetta lítur fallega úr Íslandi. Við erum að fara hérna úr kannski frá 2200 og niður í neðst eitthvað svona 1800. Við erum með kannski 10% mun á frávik frá miðgildinum í staðinn fyrir þessi miklu stærri frávik djúpmættur. Það auðvitað stóriðjan sem að gera það, því ef við horfum bara á innlendumorkunina þá hún líkist þeirri bresku talsvert meira og við tökum meiri sveiflur niður á sumrin en þeir. Hér bara svona virkjanirnar og hér sjáum við þess að uppsett afl í verkjum í Íslandi þarna kringum 2400 megavött á meðan við erum að nota kannski 2200 sem því það ekkert toppar á reiðu á Íslandi í dag. Nema einhverju hlýseftaðar sem náttúrulega ekki verið að gera. Svo þá spurningin hægt að leggja stæðin til Evrópu. Ég held að þetta sé svona í járnum með 43 dollara tilboðsorkstofnunar til 12 ára á kílómetuna. Þetta fer rosalega mikið eftir alls konar forsendum eins og bara þú fiktar 1% í vöxtum að það hefur gríðarleg áhrif náttúrulega ef þú ferð úr 4% í 6% og 8%. Og ef svona strengur hefur ekki verið lagður, þetta verður mikil áskorun að leggja hann streng, tæknilega. Grænir hvatar gæti tryggt þetta hagkvæmt.
Já, og ég ætla ekki að fjalla Færeyjar vegna þess að ég ætla að gefa Færeyjar til að leggja spurningar sem mér þetta. Ef einhver vil spyrja þetta. Já. Þú talaði að það er eftir að fara í þetta grænu stykki, en þú myndist á norðmennið Grensins strengt niður mjög hratt. Veistu hvernig þeirra reynsla á grænu stykkjum? Nei, ég veit það ekki, en þeir spilaðu sannarlega inn í þetta. Ég get ekki sagt í tölum hvað stór hluti af hagnaðinu eða að góðu afkomu þessa strengs út af þeim styrkjum. Þeir allavega fengu einhverja græna styrkju út á ráðum? Já, ég verður að viðkynna að ég ekki alveg með það hrein, en ég held að svo sé örugglega að allavega þeir fá þessi grænu skírteini sem gefin út og þá geta þeir selt þau í Evrópu. Þessi grænu skírteini eru fyrir eins og menn vilja svolítið aflátsbréf. Þetta þýðir að ef að húsmóðir í Þýskalandi kveikir ljósin á heimilinu og þá ímyndir hún sér þegar ljósið kveiknar að þá stígi svartur reykur út úr skrokkunum á einhverju orkuveri í vendinni. En með því að gefa svona grænt skírteini að þá trúir hún því að frá Íslandi til dæmis, þá trúir hún því að það sé bara einhver fossandi lækur með lítið lömb sem að renna einhvers staðar. Og sama tíma þá eiga Íslendingar að ímynda sér að þegar þeir einhver húsmóðir í Vesturbænum kveikir á ljósinu sér, þá á í rauninni svart ský að spretta upp úr einhverju versmiðju í Þýskalandi, en það sem hún veit alveg að svo gerist ekki, þá er þetta rauninni bara vinn-vinn. Þess að það er hrein aflátssala. Ágúst. Mér sýnist að þú miðir eingöngu við rafmagnsverðið og hagnaðar fyrir framleiðenda, en hvað með afleiðstöðum fyrir rakara bakara ráðherraflið og þeirra afkomendur, það er sýnist að þeir sem vinna við útflutningsiðnað eingöngu, ekki bara hérna heldur í ástæðuvísindunum, þá séu 7 viðurværi fyrir hvert eitt stað í orkuverði. Og ég segi ekki í orkuverði, það er í framleiðslu. Og hvort að þessi þjóðhagslegum áhrif og hagnaður þeim skattar og allt annað í þessum framhanskum, þessi þjóðhagslega hagnaður, það er ekki sagt ekki. Þetta er gild spurning, en eins og ég kom svolítið inn á áðan, að þá er þessi spurning ef við viljum efla einhvern íslenskan útflutning, vöruframleiðslu eða útflutning og þjónustu, hvernig sem það er gert, hvernig var að fara á því? Á það að vera að niðurgreiða rafmagn til, þess að rafmagn verður niðurgreitt ef það er undirverði, eða eigum við að niðurgreiða? Hver segir það? Ef það er sæstrengt til útlanda, við getum selta rafmagn á herra verði þar, þannig að við erum að selja undir markaðsverði, þá er það í reynd niðurgreiðsla. En eins og ég sagði áðan, þá tel ég að það sé ekki verið að niðurgreiða stóriðuna í dag. En ef það verður gerðir framtíðar stóriðarsamningar, endurnýjar samningar eftir að við erum búin að leggja strenginn á lægra verði en við getum selt í útlandinu, þá er það eins og niðurgreiðsla. Í Ykros, það var til Landsvirkjun. Ég var eiga líka spurningu varðandi það sem þú sagðir að raforkuverð á Englandi verður, ef ég hefði rétt, að þau jafnar hærri en í Þýskalandi. Hvað verður byggjur þessa skoðunum á? Ég notaði tölunar frá Eurostat fyrir iðnaðarnotendur, þessi án skatta. Ok, þannig að þú notaði ekki neinn svona sérstök markaðsverð eins og spott? Nei, hins vegar út af því að ég var svona ábyrgur fyrir okkur raforkutölfræðin á Íslandi á sínum tíma og verið í samskiptum við meðal annars út af svona málum og Eurostat þegar vegna þess að það verður hluti okkar skildum verður að byrja þessar sömu tölur og Þjóðarsambandsins að gera ef við göngum með Evrópusambandið þá eru þessar tölur ekki bara með að fara í einhverja taxta hjá fyrirtækjunum, heldur að þær eru byggðar á raunverulegum samningum. Þetta er svona úrtaks samningar, ekki taxtaða skoðun.
það er alltaf svo aðferðafræði sem að þeir hjá Eurostat lögðu upp með að væri. Ég meina spurningu varðandi það sem ekki verið land í Skotlandi. Þú segir að grænorka er alltaf forgang. Nú hafa Bretar hlöðum það að vera með mikla vindorku í Skotlandi og líka sjávarfallavirkjanir þar og hafa áhyggjur af því að þeir hafa ekki burðargetu til að flytja þetta orku suður til London. Þeir valdi grænorka kerfinu og það getur ekki annað. Hvernig það getur þá? Ég held að áhyggjurnar séu að það er ekki pláss fyrir öllum í nýju grænorkuna og fyrirliggjandi orku sem verður svartorku eða búnorku sem verður litlu suður. Þannig að áhyggjurnar eru þá fyrst og fremst lúknara orkueigenda með það. Svo ætla ég ekki að ráðleggja neinum að halda niður sér andanum þar til að sjávarfallavirkjanir verður farnar að skila komið mikilvægir í orkuframleiðslu í Evrópu. Jónsson heiti ég. Í hverju felst viðhalda á sæstreng og hvað er það mikil hluti á kostnaði? Þetta eru eiginlega bara tölur sem að ég þekki ekki svo glatt. Það ég er ekki þannig sem þekki með strengnum en ég hef heyrt svona talað svona tölur frá 2 og upp í 5% stoppverði á ári. Sem býsna mikið, kannski þetta eru dýri strengir. Í hverju felst? Ég veit ekki í hverju, þá er það bara einhver svona sákostnaður eða bara ekstra kostnaður strengsins með viðgjörum og viðhöldu og því. Ég þekki ekki hvað kostar að fá skip og að kafa niður eftir strengir eða svo veist. Þannig að, já. Mér kan spyrja í tókast ekki alveg eftir. Sérðu þú fyrir að það verði splitt út orka um sæstreng þess að frekar þetta nafn? Því að ég veit ekki að norðmenn líti sjálf fyrir einn orku, sæstrengi. Því að verðið á nóttinni kannski 20 eurur og 80 á daginn. Ég get aldrei séð fyrir mig hvernig það getur verið skynsamt að byggja út orku á nóttinni. Það þá hýtur að byggja inn. Þannig að netto áhrifin eru nánast engin. Þeir eru þá að byggja út umfram okkur. Þannig að þetta þarf ekki að hafa áhrif á þá orku sem nýtir hér til stóriðu, endilega. Nei, þetta er mjög rétt. Ef það kallar eins og á að við þurfum, eins og kannski aðeins í samantæktinu Landsvirkjunar, við þurfum að stækka virkjunum. Við þurfum, það fyrsta sem við þurfum að gera er að búa til afl. Við getum ekki stækka afl ef það er til staðar og við sáum að við erum að nota 2200 megavött og erum kannski með eitthvað rúm 2300 í landinu, þannig það er ekki til skiptana til að afl að selja núna. Þannig að það kallar það ef við ætlum að selja afl, þá þurfum við allavega að byrja á því að búa til þetta afl, því það er ekki til staðar. Ég held að til lengri tíma litið að þá ættum við að stefna á það að verða aflútflytjendur en það getur farið svo að við verðum orkútflytjendur við einhverjum tímabili. Já, allavega ef við ferum flytja til Færeyja og Grænlands þá verða þetta til orka sem verðum að flytja. En þá eru líka að flytja út orku sem er á móti til að keppa á móti eða leysa hólm með orku sem er framleidd í dísilrafstöðvum sem er kannski orka sem verður að kosta 20 krónur kílóvattsstundina. Þetta var ekki mjög gagnlegt svar. Þú meina, ég Svanur, sérðu fyrir þér að jarðvarma orka verði græn orka alla framtíð? Ég veit að það hefur komið svona smá athugasemdir jarðvarma orkunni og sé jafnvel að þetta út úr þessum bokki eða Ég ætla ekki að svara þessar spurningu. Ég mína persónulega skoðanir á því hvort að jarðvarmaorka sé endurnýjanleg orka eða ekki og í mínum huga þá er það til langs tíma. Ég ætla ekki að rökstyðja hana frekar, en hins vegar við höfum velt að vera með gríðarlegu hagsmunir sem eru nátt. Það eru gríðarlegir peningar sem eru að dæla í endurnýjanleg orkubransan, þannig að sólarorkan, vatnsaflið, jarðvarminn,
þeir eru allir sko að reyna að klóra augunum hverjum öðrum með því að sýna fram að ég er endurnýjanlegastur eða ég er bestur. Og þannig að það er verið að tala þú veist, það er verið að rökstyðja það að lítilvatnsaflsvirkjun sé einhvern veginn endurnýjanlegri en stórvatnsaflsvirkjun. Það er bara út af því að stórvatnsaflsvirkjun er hættulegri keppinautur peninga en við sólarstjörnuframleiðenda en lítilvatnsaflsvirkjun. Þannig að það eru ýmsir sem eru að reyna að breiða út einhverjar sögur og halda svona fram að þeir séu grænastir en svona þegar allt kemur til alls og menn horfa á málið með ákveðinni skynsemi út frá ekki þröngum hagsmunum einstakra greina að þá held ég að efast að svona gerist. Það er Lýður? Já, Sællegur, Lýður heiti ég Þorgeirsson. Ég er nokkurn veginn sammála erindinu, en þetta er ljóst að þetta verður mjög umdeilt mál og mér sýnist núna á mínum viðræðum við fólk að þetta skiptist, þetta fer bara eftir hagsmunum og það er ljóst að stóriðina hefur nákvæmlega engan áhuga á þessum sæstreng og það skipt bara á auðsöðunum með Vassvarsson. Verkfræðiskrifstofnarnar, það er skiptast í tvennt, því að þær vita annars vegar að ef við tengjum sæstreng þá verður virkja hér miklu meira. Hins vegar þá er ljóst að stóriðina mun þá móti tapa, þannig að fyrir þá er þetta ekki alveg jafn einhvern reiknistæmi. Og ég var að hugsa þegar þú varst að teikna þessi framboðs- og eftirspurnarföll, hvort að og rauninni varst að reikna hann samfélagslegan ábát og allt þetta, hvort að spurningum eigu að tengja streng og ekki að snúa henni við og segja, er okkur stætt á því að koma í veg fyrir að strengur verði tengdur? Hvort að rauninni sönnunarbyrðin liggi ekki þar. Þegar ef einhver vilja tengja framlíking og snúringa, þurfum við ekki að fara býsna góð rök fyrir því að það verði stöðvað. Í mínum huga, það skiptir í rauninni skiptir sára litlu máli og hvort að þú setur þýsku tannlæknir og álver á Íslandi